Je mama yamvyaye ndi kinyendaro. Nk'ubu sinzi ko ndi umukongomani, sinzi ko ndi umutwa, sinzi ko ndi umugande. Namba ku munsi yabonana n'udutipe tubiri nawe yari yarambugije, sindamuhamagare mama. Haje umuhungu baje gusa, ukinjira uri umugabo, nkavuga ati mama yaca anyinjiza mu cyumba. Tuvuge ijambo rya nyuma. Ijambo rya nyuma navuze ati: "None mugomba kunyicereke?" Ngo nayo mazuru, ndati amazuru ndatubwira, ndababwira mbere, ndababwira ntimunyice, mbe ndababwira rero, mbe ndababwira rero ntimunyice kweri, mbe ndababwire byose, ndi umuhutu, byose ndi umututsi, byose ndi umutwa. Bavugira rimwe ati: "None uri igiki?" Sinzi ngene nakanuye gusa, camvuga niruka ati: "Ndi kinyendaro." Bene data, nukuri ngo ndiwe nukuri. Je mama yamvyaye ndi kinyendaro. Nk'ubu sinzi ko ndi umukongomani, sinzi ko ndi umutwa, sinzi ko ndi umugande. Mbwirira mugenzi, umbwira ati bagovye kumuhohotera. None ko yanyivyara ndi kinyendaro, none wamenye uwo ndiwe? Jewe namba ku munsi yabonana n'udutipe tubiri nawe mama yari yarambugije, sindamuhamagare mama. Haje umuhungu baje gusa, ukinjira uri umugabo, nkavuga ati mama yaca anyinjiza mu cyumba. Utarafa niwihebure jana, barafata kumutakura kuri kezi, bantwara mu macuniro, baravuga ati biraheze, biraheze, ukamenya nibo bafise urufunguzo. Wapi, niwe wenyine rufise. Bakubita hasi ati ebana, numva uvuga ati: "Yewe, tangura kubita ibuye." Uwundi ati: "Piga mberi." Uwundi ati: "Wowe ufise urupanga, kata umutwe rimwe na rimwe." Nca numva umwe ati: "Rindira avuga ijambo rya nyuma." Ati: "We, haguruka petit, haguruka." Nca ndahaguruka, tuvuge ijambo rya nyuma. Ijambo rya nyuma navuze ati: "None mugomba kunyicereke?" Ngo nayo mazuru, ndati amazuru ndatubwira, ndababwira mbere, ndababwira ntimunyice, mbe ndababwira rero, mbe ndababwira rero ntimunyice kweri, mbe ndababwire byose, ndi umuhutu, byose ndi umututsi, byose ndi umutwa. Bavugira rimwe ati: "None uri igiki?" Sinzi ngene nakanuye gusa, camvuga niruka ati: "Ndi kinyendaro." Candiruka, n'ubu ndaciruka we, yororororororo, n'ubu ndaciruka. N'ubu ndaciruka. Niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Abantu si bo mana. Tuzobaho mu izina rya Yesu. Haleluya. Jero nagenda ku ishuri n'urupira rwa mama rwa rouge, ndagwibuka urupira rwa mama, kandi urwo rupira naragwambara munsi n'akantu kariyo, munsi n'akantu kariyo. Urumva munsi hariya, munsi nambara urupira hariya munsi muri Afurika y'Epfo n'akantu kariyo, nkagira amagogwa saa 4, saa 4 nkagira amagogwa, abana bakankinirako saa 4, kubera bari bazi ko munsi n'akantu kariyo. Mwarimu yavuze ikengere ngo kiringiri, ngaca asohoka n'urupira ngo mama, nkaza mbona abana. Ayo nabona saa 4 kugira barabe ino, kugira barabe muri Afurika. Mbwirira mugenzi wawe mwira tutarafa, ntiwihebure, ntiwihebure. Ndavyibuka umunsi umwe mwarimu nase gusohoka saa 4. Mwarimu ati: "Sohoka." Ati: "Jesi sohoka." Ati: "Kubera iki?" Ati: "Jewe mwarimu, hariho umukino dukina bankinirako." Mwarimu aca yibaza ko ari iyindi mikono, ansora ku nguvu ati: "Sohoka." "Jewe sisohoka mwarimu, hari umukino bankinirako." Mwarimu aravuga ati: "Sohoka." Ko muri ko murahaguruka mugenda natebeje, bariko baragenda kwera, bariko baragenda kandi bababwiye muherekeze umushitsi. Protokoli babwire ati: "Basiga ituro ry'umushitsi." Haleluya, haleluya, haleluya! Ndabibutsa yuko niba afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe kandi utarafa, ntiwihebure ibanga nanga gusohoka. Mwarimu aca asora ku nguvu ati: "Sohoka." Ati basi, aca ambwira ati: "Sohoka basi ndaba uyo mukino." Ntiyamenye uyo mukino uwo ari wo. Aca arasora ku nguvu, asoye ku nguvu ca ndakoroka. Utwana two mu kinama n'utuguruguru, kumbe kamwe kipanze hariya, akandi kipanze hariya, turindire ko soka n'urupira rwa mama. Mwarimu nawe yarungurutse gutya. Yewe babaca, ndasoka n'urupira rwa mama. Sohotse n'urupira, mwarimu aza kubona, mwarimu arabonye umwaku, aca azana inkoni ati: "Mwe mwe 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 mwe!" Ati: "Mwarimu, wabibonye?" Ati: "Eh, baba we." Ati: "Nabonye baba we." Bwakeye mwarimu ni kubera yapfuye, iyo mwarimu nari kumugurira agafanta, yaca anzanira akabutura, aca mbere yo kwinjira ati: "Yambara, ibyo nabonye ni hatari." Ca nambara akabutura, yambaye ibutura wamenga ambaye kositime, iyo yuguruye nawuga. Ca nambara akabutura, aca avuga ati: "Genda wicare." Ca nicara mu bandi n'urupira rwa mama. Mu mutima ati: "Bana, uno munsi saa 4 ha, uno munsi naco murabasha." Mfise umunezero w'ibutura gusa, ati: "Saa 4 baraza kubona sha." Saa 4 kirengerengerengerengere, ca ndasohoka n'urupira rwa mama. Sohotse, babana bibaza ko ariko vyamye, kumbe ibutura ryaje. Abana babana basanga ibutura ba, ca ndababwira ati: "Mwambonye, mwambonye." Niwe afise urufunguzo, nimuvuga ati: "Amina." Kandi utarafa, niwihebure, niwihebure. Hageze aho njyana mu rumodoka, bya bimodoka byapfuye, Mana irandinda imibu ntiyanyica, ariko kuba ariyo afise urufunguzo, utarafa niwihebure. Mwibutse yuko jewe ubu byose impanze, niwe afise urufunguzo. Uwaryama mu rumodoka, mfise inzu yanje mu Carama, ibyumba bitatu na saro, harimo twa tuntu twera twitwa amakaro, no muri wese narajanishije ku bibambazi amakaro. Niwe afise urufunguzo yorororororo. Utarafa ntiwihebure, mbwirira mugenzi we: utarafa ntiwihebure, niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Fise na korutire, fise n'amatara n'amazi, fise inkoko zitanu n'iyindi n'inkanga z'inkoko zine, fise n'imbwa yitwa Herode. Haleluya, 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 haleluya! Niwe afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe, utarafa niwihebure, niwihebure yororororo.